Karbi lo Charlie song KSA mate Karbi Student Association ha ningkan pharo kresir kebra phokebra sir kepen piningan ningkan surini rain koi rahi nian ke ningkan trok kebra ke thompleng alo lasi nilhin pen setame Karbi Student Association ningkan trok kebra ke thom ke pleng akhir jume pajirik lo kardom lasi tum kado wera chini KSA lake iltum Karbi ke amoyar bung lo lasi Karbi Student Association ha amhang thek lopen ilu tuma furki mo kachini no teng bolte angdeng nar jabdun bomsi pinian setame penangan Karbi akhe tum akichun akejok wan thek bon long lo lake Karbi Student Association tum karjap thip pena jok lo lasi Karbi Student Association ke lake ilu tum kadok kawe Karbi akhe tum asong lo mate Karbi akhe tum kaparja vek asong lo lasi furki mo alam gil tum kaddo ko beta tarlip dam lo bete chini lo lasi kecheng sia mai phu kamat lo kecheng sia kong chun bang kamalo nili dam tang porta lamarjan salam lo lasi nale tum se tini rem purte putonal tum tarlip tu nal tum chini thu pongke chini thu le thot po lake lasi nonana por bangke Karbi Student Association bangke rupli do ko Nakel tum kado weda chini lo ropli pule kahai no kali lo ropli ta Karbi akhe banse karjab lo nili pujiya bangke la ropli ta Karbi akhe banse karjab lo Karbi kisung banse karjab lo la pen Karbi akhe jok wan nei banse karjab lo la sila ropli ko man mar lo la si nili la so buthak si puthot thi hek pen nili pachin nam po ropli ke nili ke chengsi thanam po hala pu lamding road anat ala so asai hem ke do la ke rijiki pen me theng toma sembul ke na tum la ke ada ke Thomson rong PC amai phulo isi bangala lo la pen puthot bang thupo la SDC office along ke do daga bangke iletum kado kawita chini lo amai phu ban ke Jameson timung la tameri chik pen me theng tom lo asimbul ke la pen do thulang la ke hala Samson teron ke ase la ke office ke la ke ho nijang kar benglong nasido pusipu Samson teron ke ase tameri tar rich ki pen me theng tom lo lapen inglong pho ke se dalang inglang lapu inglong pho dolo lapen ke hala cleared up isi mate hala chiklolong so isi do labang ke thangsing timu la rupli do non ma la se thangsing timu a kes elo ke chengsi lapen ke Thomson lapen ke Samson teron la rupli do la se la rupli se tame Karbi akhe ben sikar jablo same isi rara ning ke hang lapen nili mukrang big air mata ning ke hang bang ke isi wer do sonte pus tame nono mat ki siwa dun elang piju pen dunji puning che the do pen Karbi ra tame ning che the do samela isiwet do de ang ko se tame Karbi khai pan kar jap thip nang ji pusini li tame la bang so che tai pen tuning ri dun lo la pen chini lo ga kado go beta piniar nianta Karbi Student Association tum kar jap thip bang ke do pu bang ke la si nono por ni li ki pujia bang ke isi kamang hutu bang ke la lo nan tum kado ka beta chini lo pade nili ke thek dun long an nili penengan ningkani ko ra trok lo kado chini lo lasi nili ke thek dun long ana bangke richi kipen me theng tom atum matla bang so symbol atum kese ke richi kipen me theng tom la ke inglong pho la ke nili le ke ningelam le la ke klata kalam lo lasi richi kipen me theng tom a kse atum ala ning conference le punoi bad university le punoi la puson katalona mailong si lapu national party pen kachetoi dun non ke council long sekani tang lo to Karbi ang lo termas council ACM lo mai em kado wel hai si ACM si alhisar puaman men ka tongji bu bang ni lipini karjulong ceng lo ma ke thek long ceng la so soprang do thai lo mini jong si duplo tenang tum komen lo pachini no stame non nili ke thek long an pen nili thek long an pen non an bang krian peneng 2022 an pulo tang ten nili ke thek long ceng lang lasi nili karjulong ateng pulo tang ten non Karbi ang long autonomous council long ACM ke hai Dr. Tuliram Ronghang hala richi kipen metheng tom atama la lamding road long ke do KSA atum la ke Thomson rompi atum KSA atum katalon ji la ke dak di phualong latum ke all Karbi ang long pen di phulong se talon vet ji pusipu la sela di phualong katalon adi malong la ke dak sarsing teron langkung habe town hall long si talon ji pusipu lo la kadum kado da chin lo di fuar boretom aba par kadung lo la town hall long katalon along si
ake hai doktor tuliram rong hang chetong nunji pabangke isi bangke manghu meme pabang sinili pudamji lapen isi bangke ningkarong thualam lapen pi pot sining karong manili alom sopen pachini po lapen kapre akes tu alro tum dolang bisaralam Samson teron akes tu bangke latum tapen nangadim talon jipu lapu regional wise nia district wise na sonsi talon po lapen ke inglong po kes laga tangsing dimung si mai phulo las inglong po kes atum sitame regional wise lapu talon jipu sepu lapen ke talon along dui hatum sitame lapen ke hala dotulang lake Jameson timung atum akes tumang latumang ke boy thalong suk onde botat lang solong si talon ji pusipu lapen kachini dun pini lasi isi manghu meme punili ni yelo tame ning karong ala mangalalo dam tanga porahut ilutum kat dok kaveta chini lo KCS Karbi Cultural Society pen kapatir pipon Karbi Youth Festival mate Karbi risonim soronga jelong ke aprang hut ke lapuson hala regional tumsi katalon ke thek long regional party tumsi bisaralam ni lika chini du na teng blo tang te SDC thos kado gawi lason si do same lapuna kacari tang lapun national party pen laso council kacari tumke kidun thek long le ni thek long same damtang ningkan potrok toksine ke lason abat pen bangke laso prang pen bangke nona bangke council pen same cerap dun lo hasel bangso council pen kacerap dun lapen ke council pan same aluhi aman pen hang lo cerap rapet lo klaim rapet lo dak bangke jutang itu kado wipu amat si non ke Karbi Cultural Society ke alon da dupik lo ke lang mesian lo lapen armo phai da dupik lo Karbi ente Karbi budak kacing rumah aklam son pincong long lo Karbi Youth Festival long lasi aprang hut ke lapson ave tamen non bang ke cingrum lo lasi ni lege puji bang tamen non KSS tamen lason jima polam se dam tang por hut ke inglong po KSS long aluisar puaman pen Karbi Cultural diak tha inglong po KSS long ke Karbi long termas konsil long CM atu mo chetong dun thek long yem tum chetong thek long same la pulong thek long le rizki pen me theng tom long tam peneng pen bang thek long po la si bab pini pen bang thek long po bang kelta ning karong bang lalo la si ke bang ilang apora hut KSA sivet dosi mare KSA sivet dopo la pen ke KSA ke isivet bang si da iletum Karbi ke farman long ri farman jutang farman la mera farman arjap thipjipu nili ke kroy dulo lasi pinia bangke isi ningkarong bangke lalo hala prang hut klang klep pinason si ke klang la bang isi mang humeme la pen si ningkarong pusi nili ke cipudami lasi prabjin pen Karbi Student Association rupli pen iruan bangun popu nili ke kroy do ako klaim pulote unji pusi nili chini la pen klaim ta klaim vek jihpu nil ning arlo ke kroy ta tu lasi Karbi Student Association asosiasi te pading nang lapen keing tur nang long ripa klar lo nang lapen ansose Karbi ke pan arjap tipsi doji pu nil ningar lo kroi pe mesi pini labang sola marjan bangke jutje prang nili putot putulang ningkan trok ke brake thom Karbi lo charli asong amahang ke thek ahir jume nilhin pen putot pipa jir tusi nilam te lapan sing toni koklo kardom keing tur lo nang long ripa klar lo nang